My people, my people, my ogbonge people, wahala don set. Hey! Kasala don burst. Yul Edochie don storm LAG. As I dey talk to una like this, matter wey dey burst left, center, right on the media. Hey! Yul Edochie, una odogwu, isi mmiri, the latest Nigerian pastor, dem say e don storm LAG. The one wey make am enter LAG, na im shock everybody pass. My people, my people, the one wey make Yul Edochie rush enter waka go Lagos, na im people dey say Yul Edochie, ogini kwanunu, zukwanike. No be you say you don become pastor? Na for here all of us just sit down dey mind our business. You come outside for media say no, na you be Daddy GO. Agadi na our baby go be your mommy GO. Wetin be that one now again? Allow our beautiful royal queen May drink water, drop cup. My people, my people, area dey hot o. IG dey blast. As I dey talk to una like this, hell. Anyway, una permit me first of all, make I greet all of una according to una time, place and location wey dey watch our contents, our videos. Na Jessie Queen be this. Thank you for your love. Your support for Queen May is top notch. Thank you so much for praying for Queen May and also including in pikin dem. Then again, if today be your first time wey you stumble across this my channel, no forget to drop a comment. Tell us your point of view down in the comment section. Like this video, subscribe, and then again, do the needful by owning your notification bell. Thank you so much. Share, please, my people. The one, as I dey talk am, wey dem say, as Queen May hear am, e say no, this one don dey too much. Our beautiful royal Queen May said, this one, it is more than enough. Yul Edochie, your own, e don pass. And when una see Queen May dey talk like this, make una know say the thing don really, really overpass o. You guys know Queen May, she no wan know anything concerning Yul. You guys, already you know Queen May's lane. Na just dey do her business. Focus! She is highly focused. Even the time wey Yul Edochie and Agadina Wine Baby tried all what they could to distract her so that she go just lose guard, she did not. Now, Yul don come again. This one, I want my people, make I delve into am. Make we talk wetin wey Yul Edochie, as he storm LAG, the one wey he don go do. My people, my people, matter strong be say matter strong. And anything wey me I hear, I dey rush come drop am for una doorstep. Make una ma dey dey current. Make una ma dey know wetin wey dey really go on. As dem talk am, Yul Edochie, e don enter LAG. Make una see o. Oh God. People wey dem dey close to Yul, they don talk am say Yul has been disturbing for a couple of days now. Una dey hear this matter, no be small matter. Reasons, dem say Yul come dey tell one of im very close person, as im family member, say somebody hint am. Una hear how im put am o. Somebody hint am say Queen May, e get something wey Queen May wan do this week. So e no wan make Queen May do that thing this week. So that im family member come dey ask am say, ah, this one wey you dey put your mouth for Queen May, as in May, e matter. Na which one be that one now? Yul. Dem say that person even advise am say, take am easy. Whatsoever you wan do, remember your case, e dey for court, and your matter, you no stand well. That is, you no get any favour when the court matter dey. So anything wey you wan do, take it easy. Were ya wayo. Yul Edochie, my people, I know say this man, as in dey call himself coconut head, dem say today, he don storm LAG. My people, una listen, abeg. Make una come closer. This matter, no be only me go talk am. Make una join una mouth, una put. Now, the reason wey carry Yul Edochie enter Lagos in such a way, so much fast, even people wey dey know am, e no even tell Judy Austin say im dey go Lagos. Surely, surely, when Judy Austin go get to listen and watch this video, na that time she go know Say her husband, as she dey call Yul, say na her husband, e don storm Lagos. So Yul Edochie now, people wey dem don dey drag am for Lagos say dem go call police, dem go call police. Im go Queen May im office, the side wey Queen May get her office for Lekki side. Yul knows it. Dem say na there Yul put leg go. Yul Edochie, my people, im come dey shout, dey scream say make the person wey dey for Queen May office inside, make the person come outside. Una listen, abeg. Una know say Yul no get shame. And then again, as him being an actor, most times im dey make mistake. He doesn't know the limit of real life and when he is acting. He carries his acting into his real life matter. People don dey talk am say na the thing wey dey disturb Yul Edochie. My people, my people, dem say na so Yul come dey scream and shout for Queen May office. Una know say Queen May get a very beautiful, very beautiful Lekki office. If you know, you go know. Dem say if una go that office, aside from the DKK o, if you no know, come make you dey come dey hear. Dem say Queen May, the office wey she get, the side wey she dey do all this her cosmetic. Una know say Queen May now, she's into cosmetic. When you know cosmetic now, anything concerning making woman to be beautiful, Queen May dey inside am. So that was how Yul Edochie come dey scream, dey shout say the person wey dey inside the office, make him come outside, make him come outside. At some point, na him the security man, because dem say Queen May dey hire, dem dey very big, big story building. So Queen May dey hire third floor, one of the offices dem dey for the third floor. Na there Queen May her own office branch dey. So when Yul was shouting, security people dem plenty for that place. Na him dem come dey ask am say, "Oga, na who wey you dey find? Wetin wey you come do here? This place na strictly on business. So what are you here for?" Dem say Yul come one time introduce himself that him wife get office here. Say the reason why he dey come, he know say him wife, he has seen the wife's car. Make I talk am make una understand am well. He has seen the wife's car inside parked. And then person don tell am say billionaire friend wey Queen May get, wey dey help Queen May, dey coach am for so many business areas. So Queen May and the billionaire friend, dem no get anything related, as in something concerning boyfriend, girlfriend thing o. No, my people. Queen May, she is not playing that game. Make we talk am as im be. But na better person wey dey coach Queen May well well. And Yul come dey talk say person hint am. Make una dey hear o. Person hint am say the billionaire friend don prepare special preparation concerning Val's Day. Una know say tomorrow, by the grace of God, na 14th. So Yul come dey tell people dem for security say he wan make the billionaire friend come outside because he is the husband of Queen May. So na that thing wey come do am make him storm Lagos. Una dey hear? So Yul now, he dey feel say Queen May, she is in a happy life, in a happy moment of her life. And Yul, the thing dey pain am. According to Yul, he come dey explain say person hint am say that billionaire don prepare, e don make arrangement against tomorrow. Say na Val's Day, so the billionaire dey come Queen May office. Na dem come ask am say, "You say e dey come or e dey inside, oga?" Una dey hear? Dem come ask say, "You say the person dey inside or e dey come?" Yul could not even say because he doesn't know. He was just going there because as he talk, person tell am say Queen May and billionaire, the billionaire friend don prepare Queen May beautiful surprise against tomorrow. Tomorrow is Val's Day. And Yul Edochie now, him come outside from east o, storm Lagos. As him come dey explain, say him go stand. Say as long as him still marry Queen May, Queen May no get right to celebrate Val's with anybody. Say the time wey him and Queen May dem dey, na two of them dey do anything concerning Val's. And still now, wey Queen May still dey married to am, and still now, wey Queen May still dey carry him surname, Queen May no get right to celebrate any Val's Day. That means he no want even make person give Queen May, send am a bucket of flower, anything, even a card. Na so people come dey talk say, "Ah, oga," even the security man say he no go fit help Yul Edochie. Say that one na private wahala. Na so dem say the security man tell am say, "Oga, here na for business. Everything wey you don tell us, even the head of security don come downside. You, we no fit tell you anything, say make you go inside there. This place here, if you look at it well, is a business arena. It's strictly on business. As this matter wey you don tell us finish, na your private life. E go better make you go house, go settle am with your wife." He say no. He say no. The reason why he dey come here na because he no fit go in house. That I am not allowed to go to my house. Dem come dey surprise. As a matter of fact, na im one of dem come talk say the head of security, as dem come dey explain o, he know Yul Edochie. And so the head of security come tell the other security men dem say he know the whole story of Yul Edochie. Na him come outside, come talk to Yul say this is not the place nor the time for you to come outside come dey talk say person wan celebrate Val with your wife. If anything is happening like that, I believe, Oga, you get family, your wife get family, or better still, go and let the necessary authorities to know, since you say you be the still husband. But Yul Edochie no get no tangible proof. Na so people come dey talk say he came just on mere suspicion. He came just on mere say him dey feel, he has an instinct. So that instinct now come make him to dey talk am as if it's an affirmation that yes, the man is inside. Later he now say the man is coming, that the man is not inside. So now, my people, the thing wey dey inside be say, as this matter don come outside, Yul is depriving, is stopping, is wanting Queen May not to go outside, even though they invite her tomorrow for anything. Dem say Yul come dey talk am openly. He is going to mount vigil. Una understand wetin be this? That Yul said he is going to mount vigil between now and tomorrow. He will be in Lagos. Say he go try make that Lagos dey am for hand, so that he go make sure say he see say Queen May no celebrate Val with anybody. My people, my people, una don hear this matter. The thing long well well. The thing really long. Wetin wey dem say Yul went to display there. At the end of the day, they now realize that even Queen May was not on seat. Queen May was not on seat. It was a car similar to Queen May's own. But that will not be the matter. The matter be say Yul Edochie, he wants to eat his cake, and then again, he still wants to have that same cake, which it cannot be. And Queen May has moved on. Court has asked Yul, no follow this woman, no come close to this woman. And Yul don go the place where Queen May dey do her cosmetic, all those things wey she dey sell now, her hair product things. Dem say she get a beautiful store in Lekki. Na there Yul go storm. Una imagine. You guys should imagine all this and more. Where is Yul heading to? What is all this nonsense? Na only Yul, na him don be say woman don tell am say I no want again. Why is Queen May's own different? Is it because Queen May, she is excelling, she is triumphing, she is making it more than any other person? Even what people expected her, she has passed, she has surpassed that level. Anyway, my people, drop your comments down, like this video, share this video. I want to hear and see your point of view down in the comment section. Thank you. Subscribe if you haven't.